Түөрт түөрэм туйахтар аспаал суолу табыйаллар, Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин киин уулуссатынан аттаах холуонайына ыраахтан ньиргийэн иһиллэр. Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх 75 сылын көрсө Үөһээ Бүлүү оройуона төрүттэммитэ 85 сылын чэрчитинэн онлайн ыытыллыбыт Үрүҥ тунах ыһыах күн 75 аттаах киһи аалай кыһыл былааҕы дьоһуннаахтык күөрэччи тутан сэлэлии хааман киирдилэр. Бу Дьөһөгөй оҕото биһиэхэ улууска уонна механиахпар бу республикаҕа арааһа аан бастакыннан буолуо бачча элбэх ылгы киирэн парааттаан ааһара. Уонна оттон бу улуус киининэн ааһары ити норуот туруорсубута наһаа үчүгэй. Ол аата норуот көрүөн баҕарар эбит, оҕолоругар кэнчээри ыччаттарга көрдөрүөн баҕарар эбит диэн ити токкуйдаахпын мин. Маны сэргэ ыһыах түһүлгэтин киэргэппит биир көрүҥүнэн ат сүрдүүтэ буолла. Сыспай сиэллээхтэр илин-кэлин түсүһэн биэс араас дистанцияҕа сүүрдүлэр. Дүллүкү нэһилиэгиттэн уопуттаах жокей Павел Герасимов үс дистанцияҕа мөккүөрэ суох бастаата. Бастаан аҕыс сүүскэ ороһулар тыйдарынан бараммын бастаатым. Түөттэн түөт этибит, онтон бастаатым. Иккис, иккис туохха Настенька диэн бэйэм хиэнтэрбинэн бастаатым. Түһэнтэ үһүскэ, онтон ити үһүскэ бостуук аттара диэҥҥэ боотулуу аатыттан күүттүм. Эмиэ отой бүтэһик хойут дьиэҥ аалан баран отой красиво латтаатым. Бэйэм да астынан турабын, көрөөччү да астынна быһыылаах. Аттар улуус 11 нэһилиэгиттэн хас да хонук инниттэн киллэрэн бастыҥ сылгыһыттар бииргэ түмсэн дьарыктанан Улуу Кыайын уруйдаан 75 аттан 75 сыыппараны оҥорон таһаарбыттара эмиэ ураты тыыны биэрдэ. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.